Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah li Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala min jami' awliyaillah wa asbiyaillah, khususan li sahibi hadhihi as-salawat sultan Mahmud al-Waranawi wa usulihi wa furu'ihi wa man intasaba sanadi ilayhi. Syai'ulillahi lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammadin bi'adadi rahmatillah. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi fadlillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi khalqillah. Allahumma salli wa sallim ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi ma fi ilmillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi kalimatillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammadin bi'adadi karamillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi hurufi kalamillah. Allahumma salli wa sallim ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi qatril amtar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi waraqil ashjar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi ramlil qifar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadil hububi was-thimar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ma azlama alayhi al-layl wa ashraqa alayhi an-nahar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammadin bi'adadi man shalla alayhi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi man lam yusalli alayhi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi anfasil khalaiq. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina
محمد بعدد كل شيء بالدنيا والآخرة وصلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وشفيع المذنبين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته والأئمة الماضين والمشايخ المتقدمين والشهداء والصالحين وأهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات وأهل الأراضين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين والحمد لله رب العالمين. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Min yahdil qabul wa tawfiq rasul ma'mul ila hadratis syafiina wa habibina rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ala man huwa bihi salafus salih wa ala man huwa bihi syaikhuna. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-aziz al-alim madada li rabbil kutub wa yuktabu badal abidin wa dahar ad-dahirin. Radiyallahu anna wa ankum anil muslimin wal muslimat. Qala mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i 'ulumihi fid dharain amin. Izzatun nafsi, yaitu kemuliaan diri. Firman Allah Subhanahu wa taala, walillahil izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin. Artinya Allah Subhanahu wa taala berfirman, kemuliaan itu
adalah kepunyaan Allah, dan kemuliaan itu adalah kepunyaan Rasulnya, yaitu Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan kemuliaan itu yang diberikan Allah walil mu'minin, dan bagi orang-orang yang beriman. Pada pelajaran yang terdahulu telah disebutkan bahwasanya semua makhluk itu hina dan rendah, melainkan orang yang dimuliakan Tuhan dan diangkat derajatnya. Nah, jadi segala kemuliaan, kehebatan, kebaikan itu adalah haknya ampun Tuhan. Nah, adapun kita makhluk, kita manusia yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala ini, itu kita ini seberataan adalah makhluk yang hina dan rendah. Ini adalah di dalam pengerasaan hati kita bahwa nangaran berisi kemuliaan itu hanya Allah. Yang berisi kemuliaan itu nang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu para rasul. Nah, khususnya Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam. Walil mu'minin. Nah, termasuk orang yang dimuliakan oleh Allah adalah orang-orang yang beriman. Nah, mudah-mudahan kita seberataan dijadikan Allah Subhanahu wa taala menjadi orang-orang yang beriman. Amin ya rabbal alamin. Nah, orang yang beriman pertama, orang beriman itu bertuhan Allah. Jadi orang beriman itu pertama inya berisi Tuhan, namanya itu Allah. Nah, kemudian orang beriman itu selalu mengikuti apa yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, jadi itu dahulu pondasinya orang yang beriman, berisi Tuhan, berisi Tuhan yaitu Allah Subhanahu wa taala. Maksud berisi Tuhan Allah Subhanahu wa taala ini inya kada manuhanakan nang lain, nang selain daripada Allah. Inya menganggap nang lain itu lain Tuhan dan kada manuhanakan, dan inya kada merasa jadi Tuhan. Itu orang beriman lawan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian apapun yang digawinya itu kada keluar daripada apa-apa yang dibawa, yang diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Inya mempercayai itu. Nah, itu adalah orang yang beriman. Nah, kemudian orang yang beriman hidupnya di dunia ini tujuannya adalah ridho Allah Subhanahu wa taala yang ditujunya. Ilahi anta maksudi waridoka matlubi. Ilahi anta maksudi, wahai Tuhanku,
anta maksudi, pian itu adalah tujuan ulun. Jadi tujuan kita hidup di dunia ini adalah waridho kamatlubi, ridho Allah itu yang kita cari, bukan ridho siapapun, bukan ridho siapa. Nah, ridhonya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, kemudian setelah orang itu hidup di dunia ini, nang dicarinya itu adalah ridho Allah. Orang beriman nih. Kemudian yang kedua, orang beriman itu berisi perasaan inya selalu diawasi oleh Allah. Dan adanya perasaan inya itu diawasi oleh Allah, inya hendak minta penilaian Allah Subhanahu wa ta'ala aja. Nah, jadi orang beriman demikian. Nah, pertama apa nang digawinya itu semata-mata ridhonya Allah Subhanahu wa ta'ala, nang dicarinya, nang ditujunya. Kadang mengharapkan pujian, kadang mengharapkan penghormatan, kadang mengharapkan sanjungan manusia, makhluk. Nang ditujunya cuma Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu ridhonya. Nah, kemudian yang kedua, inya hidup di dunia ini berisi perasaan bahwa inya itu kemana-mana aja, inya itu selalu diawasi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, dengan adanya di hatinya itu diawasi oleh Allah, lalu inya timbul di dalam hatinya itu hendak minta penilaian Tuhan aja. Nah, ini orang-orang orang-orang yang beriman. Nah, kemudian di dalam kitab Al-Hikam Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, beliau berkata di dalam kitab beliau ada mengarang satu kitab Al-Hikam, yaitu berisi tentang perkataan-perkataan hikmah. Perkataan-perkataan hikmah ini yang ditulis oleh beliau, yang mana perkataan-perkataan hikmah ini adalah suatu anugerah yang diberikan Allah Subhanahu wa ta'ala kepada seseorang. Apabila seseorang itu diberikan ilmu hikmah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, maka seseorang itu diberikan kebaikan yang besar kepadanya. Perkataan-perkataan hikmah ini nang menyampaikan seseorang, nang mendengarnya dan nang membacanya ini kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, beliau berkata, al-mu'minu, orang nang beriman. Jadi orang yang beriman itu, kata Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, yataharrazu yatajarwazu fil adati wala tajawwazu fil ibadat, wal munafiqu yatazawwazu fil ibadat wala yatazawwazu fil adat. Nah, Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, beliau menerangkan di dalam salah satu perkataan hikmah beliau menerjemahkan, memaknai orang yang beriman yang sebenarnya. Nah, jadi orang yang beriman itu jasidin al-mu'minu yatazawwaju fil adat. Orang beriman itu jasidin adabnya. Nah, ini adab orang beriman.
adab orang yang beriman, yaitu apa? Yatazawwaju fil adat. Orang yang beriman itu adabnya adalah mau kurang lebih, bahasa kampung itu seadanya, mau seadanya, fil adat, pada perkara adat, yaitu perkara yang mubah. Apa perkara nang adat, nang kebiasaan kita hidup di dunia ini? Kita, kebiasaan kita yaitu makan, berpakaian, apalagi kendaraan, dan yang lain-lainnya. Perkara-perkara adat, perkara-perkara nang mubah. Arti perkara nang mubah ini sesuatu hal nang boleh kita gawe atau kada kita gawe. Nah ini kada masuk marah kepada nang wajib. Kalau nang wajib itu alahan laginya. Nah, dan nang sunat-sunat. Nah orang nang beriman inya hidup ini mau seadanya. Itu orang beriman, mau kurang lebih. Jaka ibarat pemakan dolah, mau aja makan nang seadanya. Ya ibarat bermajelis nih nah, orang beriman nuntut ilmu, beribadatan di masjid nih. Masalah makanan, minuman itu kada menjadi nang utama baginya. Bilanya di masjid nih berminuman kopi roti, alhamdulillah. Bilanya kada apa-apa juga. Nah itu orang beriman. Artinya makanan itu kada nomor satu baginya. Jadi orang beriman tuh mau aja kurang lebih, mau seadanya. Di rumah atau bebarang aja ada tapi cerewet, dimasakkan bini nasi, masakan nasi iwak aja makan juga. Nah, ada cerewet, apa nang ada disyukuri, apa nang ada dimakan, apa nang ada diminum. Itu orang beriman. Nah ini menurut pendapat Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Jadi orang beriman itu hidup nih kurang lebih aja dalam perkara-perkara nang mubah, perkara-perkara nang adat, nang kebiasaan kita nih, makan, minum, berpakaian. Pepakaian nih hakun aja seadanya. Nang penting baju pakaian tuh kada perlu hanyar, kada perlu larang. Nang penting bersih, nang penting suci. Kawan dibawa sembahyang, kawan dibawa beribadat, alhamdulillah sudah. Kopiah nento aja, saruan nento juga. Bagaimana sembahyang nento juga kopiah. Alhamdulillah, bersyukur ajanya, kada mencari nang kadada. Jadi orang beriman ini menyukuri, menikmati apa nang ada, kada mencari nang kadada. Ini orang beriman. Karena orang beriman tadi adalah nang dicarinya itu ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah jadi mudah-mudahan kita lah, nah hidup ini hakun seadanya, menerima apa nang ada nang diberi Tuhan, tak kurang lebih aja. Jaka ibadat sarwan loh, baju barang aja. Ini kada kawan nukar baju batik kada sarwan. Ada sama baju dua laki bini kemju menyai berdahulu jan misalnya. Kenapa baju ada sama? Kada penting itu. Tujuan hidup nih bukan hendak berpakaian nang larang,
berpakaian nang sama supaya serasi kada itu sandal ada apa sarwan nih ada apa biasa aja sandal sapit kan ada apa sandal nang 35 kan sandal 35 tercelup ke banyu lengkap sekali nah ada apa seadanya. Nah jadi orang beriman tuh hidup nih kawas seadanya dalam perkara nang mubah nang adat kebiasaan makan seadanya aku aja pakaian seadanya aku aja ada apa mau aja kurang lebih lah ya kayak ibarat sarwan pulang misalnya nih lah hibak di dalam ada papai di luar di dalam tuh hibak misalnya lah ada papai di luar ada bapak duduk berkumpul lawan orang-orang nang biasa ada papai kalau pang rasa gengsi rasa kayak apa misalnya oh ini lain tempat seorang nih jar nah itu jangan. Kita hidup ini kada ada berisi pangkat, kita hidup ini kada ada berisi kemuliaan walillahil izzatu kemuliaan tu ampun Tuhan dan ampun Nabi Muhammad SAW. Dan bagi orang yang beriman, nah syukur kita belinya kawa hidup ini lah kita orang beriman nih, nang dicari itu ridhonya Allah, bukan ridhonya manusia. Kita harapkan adalah penilaian Tuhan. Kita hendak minta lihati Allah aja. Kita hendak minta penilaian manusia. Nah kemudian adabnya kita pulang hidup ini hakun aja seadanya. Kurang lebih aja. Ya kayak ibarat sarwan tolah sarwan datang tadi misalnya abang tak tinggal lagi nang pena nang kada selera lagi makan tatap makan nang ada disyukuri jangan sampai di sarwan itu becari-cari mana lagi jam makanannya jar habis kah jar emang kita kumpul kaya jar jangan gitu. Jadi orang beriman itu hatinya itu harus lawan Tuhan. Jadi orang beriman ini nang kayak apa? Waktu itu Allah ridho lawan kita. Nah, itu nang kita cari. Karena orang beriman itu hatinya selalu ridho dengan ketentuan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah ini masalah perkara-perkara nang ada nang mubah lah pakaian macam. Kadada di dalam hati itu umpama berpakaian nang biasa nang murah kadada supan baik kadada supan. Amunnya di hati kita ini berpakaian nang murah, tapih murah, baju kiamah, baju koko nang murah, gamis murah, kopiah murah, atau baju kita sarwan nang murah. Orang misalnya bersarwan pengantin nih lah, apalagi di gedung-gedung, mau ada nang sama, apalagi bini, ada nang sama anakan sama, ada kita lain. Nang bini hirang baju, nang laki biru bajunya. Ada apa? Biasa aja. Ada nang kayak orang sarwan berbatik-batik sama, bagus. Biasa aja nya. Mbah berselawar udah
salawar geng begosok geng gak ada juga, ada gosokannya. Ada apa? Ada apa juga aja? Ini manusia aja, seadanya aja. Baju bang, baju apa banyak? Barang aja menyai. Buka lemari 6 minggu tadi juga. Ada apa? Pakai baju nang ada, sudah selesai. Sandal bang, ini tahu ungkap mukanya sedikit. Ada apa? Ada hendak pakai itu sandal sapet ke dia. Jadi orang beriman tuh bahasanya hidup tuh simpel aja. Karena orang beriman itu ridho Allah, nang dituju tuh ridho Allah. Dan orang beriman itu hanya Allah nang dipandangnya, nang maitihinya Allah, nang menilainya itu Allah. Jadi biasa aja. Ada juga saluan nih, kebanyakan baju bingungnya juga sebutnya kating-kating, ada cocok redak pulang, ambil pulang, worok pulang, ada cocok pacul pulang. Beberapa jam tuh berganti-ganti baju itu aja. Nah pegerang sarwan ini apa gerang? Hendak minta di hati siapa gerang? Nah itu kan. Jadi orang beriman ini ridho Allah nang dituju, penglihatan Allah itu nang dianwakannya di hatinya. Ya nak minta lihat di Tuhan aja. Nak minta penilaian Allah subhanahu wa ta'ala aja. Manusia ada peduli dipadahi orang kada pantas kah pakaian, ada apa nya kan disuruh orang bulik juga. Kalau pang biasanya salwan kita gedung ibe masih muhara lawang biasanya kan bebaiku besalawar biasa aja pindah kumah-kumah maaf lah jurang ini khusus nang minuman tereng-tereng aja pakaian sini nyawa bulik aja kadang-kadang itu kan susah menamui ulun. Nah jadi kita hidup beriman ini, nah kita ubah gaya hidup kita ini. Nah gaya hidup kita ini pertama ridho Allah nang dicari, nang dituju tuh ridho Allah. Allah ini ridho kada. Mon pacang Allah nih murka lawan aku akan diusahain. Napa? Berpakaian, berperhiasan, apapun yang kita gunakan fasilitas ini, perkara-perkara dunia ini, mon maulah kita ini hati itu kena rasa harap, rasa baik, rasa mulia, rasa terhormat, supaya dipuji orang, supaya dipandang orang, supaya dinilai orang. Amun nangka itu kedusah gitu. Kenapa? Karena lepas jalurnya orang beriman tuh kada kayak itu. Orang beriman tuh ridho Allah, lawan inya hendak minta penilaian Tuhan aja. Itu orang beriman. Nah kemudian orang nang beriman ini wala yatazawwazu fil ibadat. Nah orang beriman ini ada ketegasan, kada maunya kurang lebih, kada mau seadanya dalam perkara ibadah kepada Allah. Nah urusan ibadah apalagi nang wajib, sembahyang nang wajib itu harus dilaksanakannya, ditegasakannya dengan baik dan sempurnanya mengerjakan. Ada maunya seada-adanya kan mau. Nah, ada maunya seada-adanya itu.
diusahakannya belinya mengaji nang mengerjakan nang wajib ibadah nih, diusahakannya semaksimal mungkin bagus, baik, sempurnanya mengerjakan. Nah, di antara kesempurnaan ibadah nang kita gawe, khususnya sembahyang, menggawinya itu berjamaah. Nah, kecuali boleh kita lalakian ini aja di rumah sembahyang asal jadi imam. Abahnya pian terdosa ke masjid kin, terdosa kelanggar pian imam ulun imam baik. Aja di rumah. Amunnya kita lalakian nih lah, maaf belum nih lah. Amunnya di rumah ini bini di kamar sembahyang serungan, nang laki di ruang tamu. Nah itu laki ini baik kalau masjid sedikit. Baik masjid. Magun serungan dua, bini di kamar. Ada mau laki ini, aku ya oleh ria menyai aja. Benar ria, jangan laki nih. Oleh menyai aja, aku kena sombong, kena ngalih aja. Nah, kalau bina ria, ujian nang bini di mana rianya? Sombongnya, kan ada juga kita berduaan aja. Nah, ini. Jadi dari segi ibadah kita lalakian nih lah aja sembahyang di rumah asal bini itu memarwakan jadi imam berjamaah kita banyak. Nah, jadi imam Allahu Akbar. Tapi mun nang pacang sarungan juga nang bini di kamar, nang laki di ruang tamu. Kita sarungan aja banyak aja sembahyang jan. Nah, amun nang kayak itu gue suruh ke masjid aja laki itu. Suruh ke masjid aja. Nah, nyata sempurna. Nah, sembahyang berjamaah itu ibadah nang sempurna menggawinya berjamaah. Nah, jadi kalau urusan ibadah orang beriman ini mengerjakan nang kewajiban itu dengan baik, dengan nang sempurna, bersungguh-sungguhnya. Nah, perkara nang sunat itu inya berusaha menggawi. Berusahanya menggawi kada sabarataan ada nang digawi. Misalnya 4 rakaat sunat, 2 rakaat barang gawi. Nah, ini orang-orang nang beriman dari sebagian nang wajib itu harus sempurna, mau kada mau harus digawi. Nah, kada boleh dienteng-entengakan perkara ibadah nang wajib susun sembahyang. Nah, perkara nang sunat pun inya berusaha mengerjakan nang sunat. Misalnya nih lah sembahyang duha misalnya. Nah, bayang duha itu sebanyak-banyaknya 12 rakaat. Terabdol itu 8 rakaat. Sekurang-kurangnya 2 rakaat. Kada kawan menggawi 12 8. Kada kawan 8 2 rakaat barang. Nah, jadi orang-orang nang beriman dari perkara ibadah nang wajib, nang sunat itu diusahakannya menggawi. Itu orang-orang nang beriman. Nah, mudah-mudahan kita seberataan lah utama nang wajib. Nah, jangan sampai disia-siakan. Nah, itu orang-orang nang beriman. Nah, kemudian wal munafiqu yatazawwaju fil ibadat. Nah, adapun orang munafik itu lah inya seadanya aja dalam urusan ibadat. Nah, orang munafik itu beribadahnya seadanya, semau-maunya aja, kurang lebihnya dalam urusan ibadah.
Ibarat sembahyang tuh apa, subuh misalnya, subuh tuh sarahnya aja jam 8 enggak, jam 7 Pak. Jadi orang-orang munafik dari segi ibadah ini akan ada keseriusan. Nah itu seadanya aja nya. Wala yatazawwaju bil adat. Nah orang munafik ini palingannya apa? Kada mau kurang lebih, kada mau seadanya dalam perkara nang mubah tadi. Dalam segi makanan, pakaian, kendaraan. Karena orang-orang munafik ini di dalam hatinya itu ada kesombongan di dalam hatinya. Ya kada mau seadanya tuh orang munafik tuh. Nah, dalam segi beribadat ini barang aja. Nah, segi ibadah tuh barang aja nya. Paribahasa tuh sembahyang umpama kada bawa kopiahan enggak ada apa-apa. Bebaju handap aja kada selawar kada apa-apa. Ini orang-orang nang munafik. Nah kalau dari segi adat lah nang mubah, pakaian, minuman, makanan, kendaraan dan lain-lain sebagainya. Nah jadi orang munafik ini kada mau sederhananya. Nah ini orang-orang munafik. Nah jadi tiga nih lah nang memiliki kemuliaan. Pertama itu ampun Tuhan. Nah kemudian ada orang-orang nang dimuliakan oleh Allah, yaitu para rasul dan orang-orang nang beriman. Nah mudah-mudahan kita sabarataan termasuk hamba-hamba Allah nang beriman, nang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kita selaku orang yang beriman jadi sedih hendaklah mengetahui ukuran diri serta mengusahakan sifat-sifat kemuliaan dan kepujian. Pribadi yang luhur sebagai menyempurnakan sifat-sifat mur'ah yang sejati, segala macam sifat kepujian yang disebutkan hendaklah dipeliharakan dan diamalkan. Jadi orang-orang beriman sifat-sifat yang kemuliaan itu dipakai. Tawadu lah, nah jangan sombong. Nah itu adalah pakaian orang-orang yang beriman yang harus diamalkan. Kita diberi oleh Tuhan berakal yang sangat mahal harganya, tak dapat dibeli dengan uang, tak ada orang yang menjualnya. Maka dengan akallah kita beragama. Sabda Nabi kita SAW, la dina liman la aqlalah. Tak ada agama bagi orang yang tiada berakal. Jadi orang kada berakal itu kada wajib napa-napa. Masa urusan agama ini, sembahyang kada wajib, puasa kada wajib, nah, nuntut ilmu kada wajib. Nah jadi orang yang kada berakal kada wajib napa-apa urusan agama ini. Nah kita orang yang berakal ini jadi lah harus disyukuri, dan dengan akal pula kita jadi menyempurnakan ilmu pengetahuan yang sangat bermanfaat bagi keselamatan hidup dalam dunia dan di akhirat. Bersyukurlah kita kepada yang memberinya. Siapa yang memberi? Allah Subhanahu wa taala. Setelah kita menerangkan sifat-sifat kemuliaan dan kepujian yang semestinya hendaklah diusahakan dan diamalkan, kita diperintah melatih diri dan membentuk jiwa supaya bersifat kemuliaan dan ketinggian, tetapi sangat dilarang perasaan mulia dan merasa tinggi. Nah kita ini diberi akal oleh Allah Subhanahu wa taala, lalu kita ini adanya akal, menyukuri akal itu, lalu kita ini belajar ilmu. Nah lalu kita kau belajar ilmu apa? Ilmu adab, ilmu akhlak, belajar ilmu sifat nang kepujian, sifat-sifat nang tercela nang mesti ditinggalkan, sifat kepujian nang mesti diamalkan. Nah setelah kita mengamalkan adab, ilmu, akhlak nang kita amalkan,
lalu kita ini menjadi orang yang dimuliakan oleh Allah, ditinggikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah ini Allah yang meninggikan, memuliakan kita. Nang utama benar jersiden Allah memuliakan, meninggikan derajat kita, tapi dalam hati kita itu kada boleh kita tuh merasa mulia. Merasanya ini nang kada boleh kita. Kalau Allah memuliakan itu hak Allah Subhanahu wa taala. Nah kitanya ini nang ampun diri ini kada boleh rasa mulia, rasa baik, kada boleh kita. Seperti telah disebutkan Yazidin. Nah maka di sini akan dibentangkan lagi, dikisahkan lagi sifat-sifat kerusakan hati dan kecelaan yang sangat membahayakan. Nah jadi habis dalam kitab ini sudah seadanya Sidin menulis tentang sifat-sifat nang kepujian, sifat-sifat nang baik, sifat-sifat nang terpuji, nang mesti kita amalkan. Nah kemudian kelanjutan dari kisah di dalam kitab ini Sidin, aku menulis tentang kerusakan hati, yakah artinya sifat-sifat nang tercela di dalam hati nang sangat membahayakan Sidin, yang sewajarnya hendaklah dihindari dan ditinggalkan oleh tiap-tiap orang Islam. Nah jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mudahan Allah memanjangkan umur kita, memberikan kesehatan. Nah insyaallah kita sambung pelajaran kita. Cuman ini kisahnya lagi tentang sifat-sifat nang tercela, sifat-sifat nang kada baik, sifat-sifat nang merusak hati kita. Mudahan Allah mengampuni dosa-dosa kita, dosa mama abah kita, dosa zahir, dosa batin kita diampuni Allah. Mudahan kita selamat di dunia, selamat sampai di akhirat. Mudahan kita hidup beriman, menjadi orang yang beriman, orang yang bertakwa. Mudah-mudahan kita mati dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab, dapat syafaat Nabi, dapat syafaat para wali-wali. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Lalu minta